terinspirasi dari Dendang Rato, repertoar Suayan Buayan Ana di Kenegarian Suayan, Kecamatan Akabiluru, Kabupaten 50 Kota. Penyajian Dendang Suayan Buayan Ana ini terdapat pengembangan motif vokal pada pertengahan Dendang Suayan Buayan Ana dengan menggunakan teknik unsur musikal glissando, sebagaimana seniman tradisi pendendang Bagurau menyebut fenomena musikal tersebut dengan istilah Malayo. Pada fenomena musikal Malayo inilah pengkarya realisasikan ke dalam sebuah komposisi karawitan dengan mengembangkan ide musikal dan penggabungan dari elemen-elemen musik melalui pengalaman, pengetahuan, rasa, dan estetika ke dalam sebuah komposisi karawitan yang berjudul Elegi Suayan. Elegi Suayan dengan komposer Muhammad Rafi. Selamat menyaksikan.
Tapa Malayo burung elang kekinyonan alatasan Jawa di matoan nasurang ati babaaro babaaro angguy-nguy Malayo nan alam kakino iyo nan ala tasan sang manjago di mato nan anak surang di hati baabaro amoy nan kasiram ng babang malayo nan alam kakino iyo nan ala nan kasansam nan jawo di mato nan ala surang di hati babaro hangoy nan kasiram nan tabang nan layo nan burong alam kakino iyo nan ala nan kasansam nan jawo di mato nan ala surat di hati babaro hangoy nan kasiram.
sampai. Barolah winan kasiram nan tabang Mandayo nan buruang alang kakinyo iyo nan ala nan kasangsam nan jauh Timato nan ala surat di hati Barolah